Адӕмон сфӕлдыстады центр йӕ бӕркӕдтӕ рахаста хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы размӕ. Ам ын равдыстой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзауматӕ. Сӕ куыст ахсджиаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц сӕ рӕзтыл бакусын. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм музыкалон инструменттӕ, рагон мигӕнӕнты хуызӕгтӕ, куклатӕ, национ уӕлӕдарӕсы скифаг хӕцӕнгарз. Адӕмон сфӕлдыстады центры алы экспонат дӕр къухӕй арӕзт у. Ам архайынц сӕдӕйӕ фылдӕр ӕрмдӕсныйы. Дзанайты Барисы суазӕг кодтой центры ӕмӕ йӕ базонгӕ кодтой равдысты алы хаимӕ дӕр. Производством кукол в национальных нарядах и не только нашей республики, а также Кавказа. И в дальнейших планах у них это создавать куклы в различных российских костюмах. Адӕмон аивадон сфӕлдыстады центр байгом кодтой 2019 азы. Ӕрбынат кодта Дзӕуджыхъӕуы астӕу. Туристты горӕтимӕ зонгӕ кӕнын ардыгӕй райдайынц. Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ традициты тыххӕй сын бӕстон фӕдзуры экскурсовод. Уӕдӕ ма ноджы иу хъуыддаг, экспонаттӕ фенынӕй уӕлдай ма сӕ ис балхӕнӕн дӕр, кӕнӕ та ӕрмдӕснытӕн фӕнд бамбарынгӕнгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр продуктмӕ. Изделия не просто приобретаются, каждый гость узнает традиции, историю, обычаи нашего народа. Да, потому что наш центр в первую очередь существует именно для этого, чтобы передавать наши традиции и обычаи. Нӕ республикӕйы хицауад фидӕны фӕнд кӕнынц адӕмон аивадон сфӕлдыстады рӕзтыл бакусын. Ныридӕгӕн промышленности министрады кусынц сӕрмагонд программӕйыл. Ахӕм программӕ нырма нӕ уыд. Дарддӕр ӕмгуыст кӕнынц ӕрмдӕснытимӕ, сӕ хъуыдытӕм сын лӕмбынӕг хъусынц, цӕмӕй тыхсынц, уымӕй сӕм фӕкӕсыныл архайынц. Уӕвгӕ центр уӕрӕхдӕр кӕныны хъуыды дӕр сӕм ис. Мы сейчас совместно с Минимущества как бы пока в рабочем режиме прорабатываем возможность расширения площадей, в том числе производственных, чтобы центр от площадки, которая по сути представляет себя торговую площадь, перешло уже в формат такой производственной истории, чтобы мы могли, центр мог предоставлять мастерам производственные площади. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ма хъӕуы ноджы бакусын дӕснытӕн ӕххуысы механизмыл дӕр. Ууыл бакусын дӕр бахӕс кодта. Руководитель республики нам не раз ставил задачу максимально поддерживать бизнес, поддерживать всех тех людей, которые желают проявить себя. А сегодня у нас очень много ремесленников, у нас очень сегодня много таких людей, которые своими руками творят чудеса, представляют нашу республику, вкладывают душу в свои изделия. А здесь мы видим это и по результатам этой работы это наши быт и колорит, история. Поэтому наша самая главная задача – это все поддержать, объединить и чтобы никаких проблем не было у наших, скажем, ремесленников и производителей данной продукции. Мӕйы ӕмгъуыдмӕ центр фӕуӕрӕхдӕр кӕныны фарстайыл бакусдзысты, сӕ хъуыдытӕ рахӕсдзысты регионы хицауады размӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.